Нывгӕнӕг Надежда Геры куыстыты равдыст «Гармония души и кисти», зӕгъгӕ, байгом Дигорайы. Сарӕзтой йӕ Цӕголты Георгийы номыл музейы. Ӕрдзы нывтӕ, портреттӕ, натюрморттӕ, Дзӕуджыхъӕуы нывтӕ. Авторы куыстытӕ сты бирӕвӕрсыг ӕмӕ алыхуызон. Йӕ куыстыты бӕрӕг бӕлвырд зыны райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад. Аивад йӕ сабибонтӕй дӕр бирӕ уарзта, фӕлӕ ныв кӕнын райдыдта 2014 азы, пенсимӕ куы рацыд, уӕд. Уӕдӕй абонмӕ ныффыста 200 нывӕй фылдӕр. Ӕппынӕдзух архайы горӕты ӕмӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады равдыстыты. Ацы хатт аивадуарзджыты размӕ рахаста 32 куысты. Равдыст фенӕн уыдзӕн мӕйы дӕргъы. Это вот вообще уже третья выставка. Ацы равдыст мын у ӕртыккаг. Фыццаг равдыст сарӕзтон мӕ хӕстӕджытӕн. Ныв кӕнын мӕ кӕддӕриддӕр фӕндыди. Мӕхи куы бафӕлвӕрдтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, аивадмӕ йӕхимӕ кӕй ӕлвасы, уый. Абон цы нывтӕ равӕрдтон, уыдон мӕ зӕрдӕмӕ иннӕтӕй фылдӕр кӕй цӕуынц, уый тыххӕй нӕ равзӕрстон, фӕлӕ алыхуызон кӕй сты, уый тыххӕй. Ныффыстон сӕ фӕстаг ӕртӕ азы дӕргъы. Нывтӕн сӕ фылдӕр фыст сты зетийы ахорӕнтӕй. Мадзалмӕ ӕрбамбырд сты районы нывгӕнджытӕ, культурӕйы къабазы кусджытӕ, скъоладзаутӕ. Равдысты фӕлгӕты ма уазджытӕн сарӕзтой семинар-практикум. Сбастой йӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилеймӕ. Зындгонд нывгӕнӕг, скульптор Дзбойты Михаил радзырдта йӕ куыстыты хӕсты темӕ цы бынат ахсы, уый тыххӕй. Уыимӕ ма равдысты автор аивадуарзджытӕн сарӕзта дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Равдыст арӕзт ӕрцыд Адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзар ӕмӕ Дигорайы районы культурӕйы разамынды ххуысӕй. Алы уазӕг дӕр равдысты ссардта зӕрдӕмӕдзӕугӕ нывтӕ. Дисы бафтыдтой. Уӕртӕ фыццаг дыууӕ куысты систы. Уыдон ахӕм ахӕм бӕрзӕндмӕ сты, амӕй зӕгъӕм уырыссагау. Есть такое понятие чувство картины, композици форматы алцӕмӕй дӕр ӕххӕст. Уый ӕрдзӕй курдиат у. Ӕмӕ куыд бамбӕрстон, афтӕ ӕрӕджы райдыдта аскъуыддагыл кусын. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ миддунейы афтӕ уыдис, уыцы аивад ӕвӕрд ныр ӕвдисы тынг зӕрдиагӕй.